ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taram oksari mayamni mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi mayamnasu khawrangna ngaibirakpa adugumba wari amakhak pudun laksari wari asi channel asida tha khargi mamangda sandok sakraba wari gi season 2 ni Khudop ki season 2 wari asigi mamingdi Lemba wari asigu ibirakpi Asem Thoithoi Chanu channel asigi oina mamangi matamdasu wari kaya ibirakpi adugumbi aibi amani hauji aibi asigi mafamdagi lembagi ahanba saruk asi mayam punna taminrasi Lemba makhoyungi dari aduda makhong adu yantharaga phammi awaba putlung kaya ama kokthakdagi thangthagibagumna masa adu tayang phawi karomdagino khanghaudi karigumba ama khangningsinglakbagumna phamlambadagi fuk hawali aduga mahaki ka tamna prap changai mahaki kagi famung adugi manakta thariba table mathak aduda leiriba manjunarba fini yomsilaba diary adu tamna changai yomsiliba fi ado lauthoi aduga diary adugi ahanba lamai ado kangba horakpaga mapalomdagi nupi amagi khonjelda ibungo lemba khangboy kariboy diary adu asumak hangduk lamlaga mapalda thoglai shumang maton aduda nupi ama mamai adu akoiba aduda koyeng yengduna leplega leirami lembana ine thoino nupi aduna mamai adu lembada fatlawno onsilaklaga ibungo Lemba ine wa amata haigina lakpani lembana amuk hairei ine mangonda kakhatpirao asi haiduna mangol kachin aduda leiriba mora ani ado puthorai thoinusu mangol aduda kakhalai thoinu lemba hoigi sagai ki maneni thoinusu mora aduda famlaga mamak lembada yengai lemba wakhal nungaita nungsuk nungjanana mamai ado luktharaga lei thoinuna ibungo Lemba inena la isi nangonda wakhra tanasi asi haiduna lakpani lembana ine haibiyo thoinuna haujikti namagi deba karmasu pumnamaksi loikhri adubu sahi asimadi nangsu seksina leiba tangai fadi yum asida nathanda tarak leiba asisu nungaiba haunadi aduna ibungo nangbu luhongnaba tawrasini houkhraba thaudoksing ado adumak ningsingduna leirabadi nasa adu soklagani asi hek hairakpaga lembana marak khangta thatlaga hairei ine ai imagi phiroisi loidi phawbadi lambi aduda chatpa pamdi thoinu lembagi wadu tabada wa makha taba ngamdri thoinu na fare nangna adu yawna khallawadi adudi inesu satlagi asi hairaga thoinusu satlagi haiduna sumang lomda kumtharai aduga amuk sablepi mamai adu lembada onsilaklaga asumna hairei ibungo sumang thelong inkon kasi khara sitsingtu une nangbo pungsai sairi pungsuksu laitin illani asi hairaga thoinusu thonga lomda thokri lemba mane thoinuna laitin illani hairamba aduda masa adu swai lawi mahaksu kuina mapanda leitri mahaki ka tamna prap sangai matam ado nungsa hai tharakpa nungthilgi pung ahum tarakpa matamni lembasu ingkhol asongba ado asukpa sing ado sengdoki haituna khuyada thamliba thangai ado pairaga prap thoklai makhoi ingkhol adusu yamna sawmang natrabasu kharadi sawribani asumna lemba asukpa asongba mayam ado sengdorakpana haujikti phanyamna sengdorakli matamdi phanyamna haujinkri numidang wairamgi pung manga tagadawri haujikti ingkhol sengdokpa adu loiraduna sumangda sairiba mayam ado sitok singtoki haiduna urong sumjit ama pairaga wai sitli maakna asumna wai sitli ngaidani ngasai wai yang hanglamba atiya ado
nonggi mapai mapai kaya amasu paisilai. Ayingba nungsit kaya amasu liri liri sitli. Lembasu wai sitpa adu loiraga nongkhalakpada makhoi mangolgi saijin aduda karigumba musingmuba ama makong adu phiri phiri haiduna phammaga lairiba ado uri. Lemba khangprek khangni makhutna pailiba sumjit ado leimaida thadarai aduga mamit ado noituna amuk yengai. Matam aduda haujikta mahangna uramba ado amuk ukhidri karimata leiramdri. Lemba akoiba aduda koyeng yengi adubu matamna asumak mamsilaklabanina karimata ubadi fangdri nonga mangbani. Lembasu panthaba tawtana yum tamna perprap changai. Imung adusu pungmam mammi. Makhong makhut adu hamdoki haiduna maning lomda tholai. Makhong makhut adu hamba horai. Masada karigumba ama ikaw kawbugumna iwat watpagumna karigumba amadi faurai. Haujikti makhong makhut adusu hamba loirakli matam asidani. Makhoigi imung lomdagi kanagumba amana lairik se phakpagumna makhol ama tapna tapna tarai. Lemba khong hamlambadagi chap lepi aduga managong adu thangatuna tariba makhol ado karino haituna tari mahaksu khanglei. Mahagi kadagi tarak libani haibado makhol ado makhong makhut adu hamba adu perprap loisilaga maningthong adu thingjilamlega perprap changai. Lembana mahagi ka adu yaurpa matamdadi kanasu leiramdi. Ka adugi thong thongnauksing adu sabak phakna hangdoktuna leirammi. Mapalda nongna pungma mamsingkhrabani. Nungsit adusu adumak liri liri setli. Haujikti lembasu uri. Mahakna faklamba diary ado thong thongnaudagi sisila iba nungsit aduna sesing ado loina fakliba ado. Lembasu panthaba tawdana thong thongnauksing ado lonsilli aduga lettern ado maisu khatli. Maki phamung mamang aduda fak ama tharaga phammi. Diary ado table adudagi tapna lautharai. Masadi swai swai di lauribani. Diary ado tapna tapna sena adu ani ahum phakpa horai. Adu haujik phawdi makna faklakpada sena sing adu karimata iba thengnadi. Yang hangna adumak leirammi. Lembasu ingangakna diary adugi sena adu thangalaga maingal aduga mapa chanana amuk thamduna yengi. Adusu karimata iba thengnadi sumna ahangba sena amagumna adumak oirammi. Mahangna asum tawringaida makhoigi kha thangba ina kha aduda hauriba awa thabi pambi ado mayai tikangda teklaga bom launa leimaida toki. Makhol asitawada lemba khangprek khangni machinda asumna soli. Kaina hojikidobo makholdi fana hauki awa thabi pambi achawbado oirajatla aibu thoklaga yengusira asi haithuna lettern adu pairaga phuk haugatli. Matam asidani ngasai hairamba ado khangning singai. As thu oroigeda ininasu laitin ingane haibado aina ngasai okhibado as tale thu oroigi. Kha thangba yena kha adusu khara adumaksu ibani asi khalladuna phak aduda phamtharai. Aduga lemba ngasai mana faktuni yengluba diary adugi sena lamaising ado amuk faktuni yengai. Sena pumba adu karimata iba mayek amata uwa fangdrabada. Lemba sauningba amasu pokli. Mamang leipung khungi khungsatta hanubi aduna hairkiba diary asida thajagi haukiba punsi wari kaya ama yawi hairakiba ado aduna lemba chamamnaba pokli. Mahakna haujik yengluba matamdadi karisu yauramdaba aduda masa adu chamamnabana langtaknaba kaya amana leitafung khangdi. Makok adu pairaga nonthatuna leiri. Asumna leiri ngaida mahak wakal ama khanglaklai. Mamangi matamdasu diary asi ahanba sena kangba matamda karisu yauramdana asumna iyang hangna leiramkhibani. Asi ningsinglaktuna masinda asumna nasol pikna solai. Oh madam aduda kari tawki. Ikhe asi haituna
mahaki oi thangwa makhut ado yengai hausikti uri maiba tomba makhuchu haijrang paituna mahaki makhut aduda lenkhiba ado dakfam adu mayek singna uri lemba famlambadagi fuk haukalli sakum tamna perprap changai makhut aduda letarn adu paituna yum adusu pungmam mammi mapaldasu nuksit na koi setli nong khakpa lawba kaya amasu tauri nong thangsu kupi lembasu haujikti sakum yorakli matam asitani makhoi gi maningthong ado maya karak tawtuna leirammi lembasu ingangakna masinda asumna sholi maningthong asibo aibu ngasai lonsilangum tawbanida hausikna matau karamna asi haiduna thong ado lonsilli aduga thangsuri ado puthuraklaga haujikti mahaksu mahagi kada thariyo fak aduda fammi dairi adugi ahanba lamai ado phaktoktuna dairi adugi mapa sapchana makhut adu thammi aduga mamangda lenkhiba dafum ado mapa sapchana masamangna amuk haijrang aduna jre launa khangsing singi asum hek singbaga mahaki oi thangba khut adudagi angangba ikheng joro joro launa sentharai lembasu seina aduna henkibana makhut adu kutum tashili aduga mukhut yet thangba ado khudang aduda kanna pashili mamit ushinduna makhia adu chiklaga khangi haujikti mahaki khuttagi tarakliba ikheng aduna dairi adugi lamai aduda pungang ngangli ngahaktangi matungda dairi adudagi masek mangal oina mangal kaya amasu tapna tapna fudorai lemba mamit ushilamba ado tapna tapna pangthorai dairi adugi lamai aduda tariba ikheng sing ado haujikti ariba matamgi maitei miye kumna tapna tapna mami tamlai asum mayek sing durakpana haujikti thaja haina mayek singna tarakli lembasu seina khol ado kaukri tarakliba mayek ado urubadagi dairi adugi ani suba sena ado phakpa horai ani suba lamai ado hek phakalakpaga angangba machuna tapna tapna maitei miyeki khutyekta iba horai yum adugi mapaldasu nuksit kanna silai akhak aro kaya amasu tatana taurai lembasu asok makhut ado phijet amana fajani yeschilli letarn adugi mangal adusu khara adumak laikhatli I tairaba haijrang adusu mahaki manakta thammi aduga dairi aduda saphonglakliba mayek sing ado paba horai ahanbada asumna horai achikpa mafam aduda tumina fammi aduga amuksu khanjai aisibu asuktona ima tare asina tawiba ase karigino panthau pangganba mahaknasu aigi awaba asibu ubidraba nasagi awaba si ubirabadi ayu suloksin biro panthau asumna thajana laikhidraba mapa panganbabu kaujatuna tingthajari mapabung laikhidraba sahi kumonchu lankhri asumna thaja mapabungna tongana saduna thambiramba thainigi ariba sanga yumsa adugi mangol ukhokten aduda nga thaduna kapserami mapabungna mahakpu yengsinbinaba haituna sinaramba manai tharik thasu emungi thaba ingkhangsing ado losillamlaga thoglakpada thaja ukhokten aduda nga aduna kapchaba ado urami tharik thabu angang oiringaidagi sahi Thoithoi surakpa matam adudagi panganbana manai oina yum asida thambiramkibani panganba leitrabada tharik thasu tungtana mama pa kainarabi thajabu masa sakna yoglakibani tharik thajigi manakta prap sangai tharik thana ibema karigino nangnam ilupirang ado ihoriba adabo nungtigi kaptuna leirabadi nasa ado sokpada loiragani kaplanu nahakna kapasi ayengba ngamdi asi haituna tharik tha khamba yada mitludagi pirang ado sintharai asumna leiringaida thongalomdagi makhoi taret ado
ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯈꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯦꯛ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯜꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ngasi ima taret na laklibasi isagi nungaiba pau ama puduna laklibani se yenguse isadi masak matausu yamna fajabini yengluba awatpa amata leiti asumna thajadana ngasi di nungsina tawrukpa asida tharik thadi chana na ngakli thajasu ngasi mama taret ki matau asida angakpa phawi adubu mabuksel ado olaklabai khantuna mahaksu haraugzarammi makha taana makoi taret adugi manungda ahum suba thajigi mama yaima aduna asumna hairai ibema thaja ima wa ama haigi munna tauko hawjikti nahaksu leisabi mapung phajilaklabani isagi nama taretna puksel sengba senjau paiba nupa amakhak sinbani mahak yamna phai maral mathum paibada natta masaksu yamna phajai manasu nangbu matam kayagi mamangdagi nangbu ta sonjaduna leibani adu ibema ima khoina hariba wa asi nang yada laktabaga yaroiko asi hairakpada thajadi mama tareti mathakta wa sungang bangamda tominna adumak lei maithongdadi yaningdabagi mami amadi adumak tari thajigi mawong adu ubada makhoi taretki manungda pukphatta miki thi taret suba atombi aduna asumna amuk hairai ibema thaja imaton wa ama haigi nupa adudi adai kanasu natiye makha khundongi paikhombado nang yadabadi yaroiko asi hairaga ise lao aikhoi setlasi asi haiduna atombi aduna mang thaduna prep prep thokri mayanggi matungda ithang thangauba makoi taretki manungda ahum subi aduna mangak adu laitak tauna thajigi makutta siriba yai khudop ado munna sadau khai yenglammi aduga nokfet tauna paring thokri makoina chatkrabada tharik thasu thajigi manakta takna sangduna phamtharai thajana mangduna leiba adu ubada tharik thana asumna hairai ibema lao imungda changnasi imungda fajana pothajaro lao asi haiduna makoi ani punna imungda changkhri panganba lairi lakpa lairi ngaitadi mama taret asi laijing lembi amasung thaja mama masabu tati tawoina tawba ngamlamdi laijing lembi laikhidraba chahi kharagi matung panganba lairi lakpasu wakhal laina naduna nonga khirami panganbana laikhidrabada mama taretna thajabu kalak inthiba kaya ama haurakhi adubu thajada bak hek laksabadi ngamkhidi laijing lemina hinglingaida masanupi asigini haituna yai oiraba khudop amakhak thamlambi khudop asi thajana sibana mina laksaba mahak yeknaba kana amata mangda lepa ngamkhidi maram asi leibana mama taret asina thajabu moithem tawduna phatraba lalong kaya ama sinba hore ibani hawjikti tharik thana thajabu imungda pusindirakli tharik thana ibema thaja se wakhal nungaitaba tawraganu nangi kari watkani ai lairi ngaida asi haituna masa saklebi thajabu themjinbi thaja wadi amata ngangdi phamung aduda supsillaga makhu aduda khadang adu namduna adumak kapcharami muna sanglaba samlangsing adusu mamai oirap nakal aduda haithajai aduga lepa laitana pirangsing adu sinthaduna kappi maithong aduda pirangsing aduna ponglup lupli tharik thana thajigi samlangsing adu phajana khomkatlaga
tung oinana punkhatli laiji isingumna senthariba thajgi mitlu pirangsing adusu tharik thana taithok piri aduga wa thaidoklaga tharik thana hairei yeng hoi apang bisidi nama tareto ngasidi mahok sagum tawdi puksel olakli nangi damak nungayo pauksu hairam laga karigino pukning sonthari badubo anang nungai ki ba haibasi aikhoi pomnamakisu apambani thajadi waga amata ngangdi tuminna adumak lairi tharik thana ado indonsu sakthi dokluragi nangsula oko asi hairam laga tharik thasu chakum tamna prap sankri asumna haujikti makhoi anisu chaksari amaromdana fatkidrabi mama taret ado fateloksing kaya ama khanarami matam pumnamakta thajabu kari pambai tawraga manghansigi asi haiduna adumak khalli makhoi taret adugi kwai al oibi aduna asumna hairei nakhoi ba panganu nei aikhoina tawriba asi khajik phawba singnahankiba yaba natti mahak leirabadi minai nubi ama leiriba adusu mangak sam adu pairaga inkhragadabani makhoigi sawraba igol saruk asi isin inaw taretna machet asi hairaga makhoi punna nokminai wari asigi ahanba saruk matang se loisai mayam channel asibu subscribe tawdribasingna subscribe tawbiu aduga video asibu like share muyangi mochu comment da phungdok pirau wari asigi makha mathangi numitta mayam punna ngai minarasi